дойду үрдүнен онунан мүлүен көл бар болун сөптен сабагылылар. Онуха биги сахабы сире Россия регионарттан самай элбак көлләгенен биллер. Бүгүн биги көллер тустарынан сәһәрге һәрибит студия бар ыңырытым географической наука докторын профессор Котугулу илинги федеральный университет естественный наукага институтун экология кафедратын сүрүн научный үлэхитен Людмила Агафьевна Пестрякованы. Үтөкенен. Үтөкенен сандан. Бу көлләре үртәнге теге тугу ситеге сатыгы дә холыбыра. Бу көлләр дигән оттан вообще көл бу тух национальный беге байбыт. Әптә сахасыра холыбыр биле этәлләр ди. Ута учугас булыкта, уру ирак булыкта дигән. Олеген булланы бу беге тын вопрос бут. Көлү үрәтер наука лимнология дигән. Олата беге аны үрәтәчләр лимнологтар дигән. Бу наука халата эти бит салата палеолимнология ден. Олата болланы биле кени дирин, ну, древняя лимнология, олата урку кёл уркутун историятын үйрөтөр хала болар. Эн бу диатомова ниманы саха серегер амастыгынан келер бет учуны болагын. Же бу нима сүрүн тосхола тоокка сатары. Тоонча 992 жылга аспирантурага кетбетим Ленинград коралкка очолорго тоок көлөрү үйрөтөр институтка. Ол анна мен руководителим бу ниманы меха үйрөп бите. Олеген болдана саха серегер көлөрү үйрөтүүгө кени былыгын үйрөтүүгө бу нима бастан туттубут. Водоросли да нучалыта атак болдана көл чалахая ден аттыбы бехиде бу водороселлерден хама интригене ити диатомовай водороселлер хеп диатома чалахайтар. Кенилер болдана меловой периодтан быга баллар биллерлер. Хеп, олар, конечно, ол көрүңнөр уже суактар билин сирге. Ол гынан баран бу метод тоо бачча уунук бачаңы дерүлелери ден бол вопрос бар боллана эти именно бу чалахайдар тоо таз жыгылралар. Олата кайдак дейтин сепди. Олата болла кенелер тоохтактар. Это створка девит, ну чалы так панцирь гигралоллар хеп. Бу билин мен анна пример курду көрдөрүм, колобур. Биретте бу исетүттен көстер, бу тасатүттен көрөсө. Этине бу деген хабыллан калалар. Ол боллагына төрдөн агыс бырыгына окис кремнезиома турар. То есть эти апал ден тибиге түннүк бүт таа бар бутта. Ол онну курдук тас тохолорлор. Игер баллар. Атан тоок болуктар эди. Тыннак тыннар була. Оны те бу манна картына көрөгү кудду бу арагынай токтор каягастар баллар, арагынай шоп ден болла ди. Баллар итинен кини бу у составын кытта агыллар, тыналлар, төрүлөр эңин деп курдук хеп. Бу наа унук үчөйдүк жапталханан калар, элер булактар ди хеп. Аны наа үчөйдүк хыталлар 11 эмеге. Ол аны бихи туганабыт. Маны туганамыт биге тугу гынабыт иди. Күөл бадырангар балары агамыт, буламыт, урут тоқ болбутын бу көлді бір утын состава климата размера қайдағын ен бу оны бе бастанабливаем тен учалы така то есть билгелен оңробут вот ол оннук боллагына ити бир өттө бу метод туга бир өттө иккисинен боллагына кас көрүм кайдах условияга өскә битәме үчө байты үйрөтилди бит олата сопробностен хеп олата кени бу төһө кирдәк уну тулуяра индекс тактар онна ол аны индекси бе агамыт холобор тух у качествотун биле бит хеп те у качествотун билеңитен даганы этек битен сәп да бу онна биле бәйте кластарда бу расу наха расу кирдәгу наха кирдәгу диен маннык түөт тоокка араксаллар бар хеп ол именно бу токтары диатомовый чалахайдарынан ататын эме токтарынан чалахайдарынан эме ону оңороллор ол гынан баян мен методым болланна именно бу диатомовый олеген кини туганан кепсибин хеп вот олеген
мен бе мана оценка беребит. Тин хелияння я бу мана интригер, кинлер нар бе бу составын билек битен багара бу тиллер оно химиянан эмиямыр ока хеп хеп та химиянан у составын бе были ПДК бар булла де предельно допустимая концентрация, оно кас элемент барата но хыпралах. Ол анан эти кынсеп, он бу именно бу хамаючуй метод бу халабур уркуну этер. Оно били уже утахок палади, бо ол били бихе бадрамыт былык пыт япталханыгар. Олиген булла на кайта холары бүтін төхө киртиярин, кирти бүтін каан сағала бүтін оно бихе баһарын беребит. Хепте ол һим баланы әйтә билен, наһа тох вопрос тора ди, тың вопрос бу климат олар янарар. Җәбә манны кайдак бехи көлләр бит качы стыбата, иһер убут кайдак болой дим вопрос бага тора ди. Ол һим баланы бу манлык бу тох метод или бу палеолимнология ден тох сала бехи урут кайдак болбута, кайдык температурага, кайдык улары болбута, болбутун билен баран, бихи туаң орук бутын, прогноз. То есть этен бирек бутын сөп. Келери эддеттен кайык сөп? Келери эддеттен модель оңырон, бихи инне ден бу көлгүт маннык болон сөп, инен ден. Бу олох доктор хайка хаяпка түһөрөн ырыктырын сөп, дайбетер хеге ой бэят, хасэмэ ыйын сылынеттен буланы мүмкіннер хаджатту. Отан жигинен олоктоктор ита кыңыраллар хеп холовур маннык белере интригер көллөрүн ер көллөрүн заявка ороннор ыңыраллар. Биги наука жана болдук битти хеп. Анан булла биги туак рекомендательный эре тугу бирек битин сөп хеп. А так булгана санэпидемстанция деген бар, аны министерство туак айылга карастыр министерство та, аны гидромет служба этекенлер официальный тугу берелер булла ди. Түмүгү. Бу чалахай деген нучылыта водоросли деген булга ди. Аны те хорог жон немак тенеме этен сөп. Ите немак бут аны чалахай бут туак атын нактыр. Нямахтен егер нәлбек атын тоқтар балар эттиктер. Холабор ите эми ол били водоросли ден это нище растение, холабор ничелы така, олата от боллади, хем бир от боллади кюлата. Ол гынан баран кинелер, ите мен бу диетомовайым қарақы көстебеді. Бихи, то есть микроводоросли ден, хепте. Ол же, били, кюек тоқтарыме чалахайдар, ите динофитовайдар ден, ите нәлбәктер алу. Анарак әлбәк тоқ группалар балар, онтан болла мене бұд конкретне бұ диатомовай ден. Хепте. Ол болла ана бихи микроскопынан нәрі көрөбет. Световой микроскоп көрістер бұ. 300-500 түгіл улатынны бұд әре. Хеп, бу көстерди, бу канны көрүңнөр катары бу холовур бу хаманлык сразу көрдөхүнө бу манны көрөбүт. Хеп те манны көрдөхө болла буча кас тиекпинин мен. Манна хүрбетче көрүң бар болла ди бу холовур билигин көрөр бүтүнөн. Антан буллана электронный микроскоптен улугатын кени буллагана бу нано тох микронах наномикронах. Манна бе холовур 300 наномикрон ден бар хепте. Ол боллагана холовур та 1 микронун 1 тынча миллиметр. Кайдак манны латыннары кахаби. Тога бе манны гоңрабыт иде. Бу тока аны бу электронный микроскоп барлары эре бу. Так бу менде биле Германияны кытта өрсөл үлеги боламын хылайы холовур кенерге баран үлелибин. Онна бу электронный микроскопированияга хуруттарамын эддеттен манны киремин бу катыс гоңрабыт. Тоди техне би атлас оңрахаты жабыт көллер кылып сага херин көллере каннык бу диетомовайдар баллары идиңе бир бапроска онны болланы бу бебитер болланы редкая көстүбет онна биле билбет көрүңүн хатан бар бата көрүмүтүн би манны хаска төрөммит структуратын көрөбүт очогуна биле уже конкретно бу көрүңө биттемит билебит хепте онда та специалисттер кете хебелер хеббит эде чөй буллади кайдак көлөр балларын бети биле
кластаргар арабыты, классификация жерденынты. Жиркопина кентейна кентевич, беге профессор быт, кафедра халатын профессора. Беге бирге лаборатория рейбі пыцеп, хэтто нағыс ұллаққа, танчет олсыз хэтто нағыс ұллаққа. Мен университеті бітер-бітім кәнеттен туақ көлірі өртір лаборатория. Ол беремеға кене уже бұ туақтары беге хақа херин көлілерін классификацион арбыта. Потому что тени оңырор кеге классификацион оңырор кеге вообще оқ. Анан баллана олох бу союзга гаяк кеете ачыларга. Аны кене хака херин бу классификациятын оңорон биха наха абрата. Аны билин даганы оңорок бутун дальше халкыяк бутун багарабыт. Потому что күеллер элбэни хеллер, күеллер атындара бар. Сақа хэрегер бу элбақ пайыге гэрты. Тену ордук өйдөн халбыт ханнык сирге, ханнык улус бу күйлін ордук чорбутун эдэ холобра. Беге тайха быйгар кумак куяр деп курдук хеп ол беге эми хама интерегене уникальный туох бу көллөр битти ханы бен туох Тукулановые озёра ден бул билен тек Тукулан көллөрү ол кенер атыттарса ол бу размердара да тен үйнәйлере да аны беле тоон толалыр эгетин үйнәйте да тен тем более мен бу методым туох диетон вачалы хайдыра олақ атыттар. Сөп, итіне тоғылан әтекпін бағарабын, отан ұта метін. Оны көлі қанна бағалары? Иті үксе тұн білуі біліп қа. Бұл үкі тұнша үс ұллаға туақы российско-немеске экспедиция деп бұд. Ол онына жа көлілері қас көлі, отыт көлі өрепіп бұд. Ол онына жа көлілері өретемет. Бәбір қолабыр ол беремеға қадары открытия күддік әті. Бәбір ханға туағы сүйрені келдер бетім, онына саңға туағы арай бұтым. Хәп, көріңнері. Хәп, іте бір. Үкке болана наға сөғірім, онына туақтурым доғыярым, туақ балдар, қай көлілері балдар. Хәп, қай көлілері болағына олық аты неме хуақ көрді қамия көріңнері маннық жығып, олғынан ба размердері да, кәмейдері оңынара, оңына бұ туақтары, кәтеттері, торалары олық олыған. Көл көріңе олық әлбәқті чоғыны? Көл көріңе, өтәте кластырынан арардаққа, бейін өттін, хақы хірігер, термокарставай дейбітті. Тойесі, менің бұ, әлбәттің хіргелар ор боламыд, хамай әлбәқ көлдер кенелер, конечно, хәп. Онтан, үккіз кластырынан мен әтем әті, әті, بیم آن نتوخت یه نتایجی. سخسیره کدیک نه البه کلیه نه البه ریسته. ریسپت توخ هتهیس تغیش ریس اون نیویرخ. آگوسیس بالغانا توخ تغیش کل برده. ولی هن بالغانا بو من نه یکیس همه توخ البه کلی نه نتی ریحکت تهیسته کلیر. Ата әті өйденір болла әді, үріспі дәлбәк, үріқпі дәлбәк, олар білі туақтарын, оларытан ехәлілер, бәлерін туақтарын, қайынсықаларын, халаларын оларытан ехәлілер. Ол бұлы халаты қанна да бар бәд, көл болан қалар. Бұд әлген дейінлер, әті как раз, еменні бұ үріғі күтті хвәстәқ көлілер атынылыр. Олар үйлі бенні бі старицы дейілдер қолабырда, әті кенлер ұрдан қалар, әті тоғы кенлер оның қайылдары, көл үрістен қалан қалалары дейді қына. Бұл аллары қанна да бар баттар, ирбет тоң. Ирбет тоң мұтты. Енеген аннар білі кенлер үйі جایم بیرون کرد تختر بود. آنها بله خلاهی بله قنده ایرر قنده ایربت بلادی. ولی هم بله خمسانی هلر. اتی تو خانوچالی ایلی جغرافیایی لند میاندرا میاندرا میاندری روی تیناتلا. آنها توی ویه همالو تون کرد دخونه وندگ الله برتا تو بله آغوس ایک تابیتون کرد دک دیچلر دی ارستر بله بغلرا. آنها نکند دکه. اتی این تنیس کرد. آن تن
Атан көллер ари тох халавар бихе хама интерхир гир билин көллер бит тохтар ледник ол ледниктер каялар гавалар мыла кая били түрдө нар били кардах мустак болади ол олар түһеллер хепте били хылый бириметигер ол түһеннер ите көлүй өскетеллер били картаны дөңкөрдө кутуна били бүлү Ама Лена түһерсиригер ынры келбек манды күөл хатар хеп тоха кебәйет түгәр кылып ынры келбек көл итинне бар уны тардар буллага ди аха аттан уны тардар диен ите ол гынан баран биле бир каянска кая аня турар ди ол антан түһен жети ледник ите көлләре үес кетер оннаттан биле бәте даганы туга тох тити хама биле намхак сир итинне бихе Эти тох путатар. Не жили бит инне чугас. Не жили дем бо тох тя бахамай бихе хентранней хахахеригер хамай улахан көл бүтеп. Ол гынан баран, эти биохон тох квадратный метрэ, биохон тан тақса квадратный метрэ еннэх көллер бихе оту тек керебит. Магатоева ден биле тох самай улахан көллях бит, үсүс хүбөс квадратный метр енне қолыбыр дириңе билли бет. Кени болланы. Чахама ити улахан көллер бехи саха серегер ити тох соғырулу, соғырулу или илин деки хаталдар. Хепте ити хама улахан көллер. Онтон тох қотуттан тох деки, соғырулу деки бардаққан ити алдан, нерингри, тох ленскайда деки түгер, лүхмат түгер. Көллер олог аяктар. Тан во всяком случае төт географическая зона лакпытты. Холобур хамай аугам бирганы хака херети туак тайга. Онтон туак тундра, леса тундра, онна биле туак арктическая пустыня деннер олонтон хүбө бирганы ти кенерге кирелер. Олин буллана манны туактан трансектия натты битте. Кототтан согуру бардак битна ол көллер бит. Ағияны хәлдер бірінен, икіхінен боллағына қолуы тәңнен көрдіқ бітіне, бұл ғынтырға, бігі бұл хамай туға әлбәқ нәхеленелі әрбе қолуы туға минерализация тәден болып, бұдан әлбәқ әпті. Отын, қоту хереллақ бітіне әте туындыра, туға леса туындыра кені, минерализациядан ақыра әпті. Қолуы хороға уон миллиграмм на литр ден. Он бен боллана те тустак көлләре аллах бутына һәм тустак көлләре те абалах таңаны максаллах таңаны дендер. Аны то насыщенне тустактыр һәм те. Онны холовар граммнан бехе грамм на литр ден. Атам бу манна боллана бехе миллиграмм на литр ди бит. Холовар кеһе иһер ута тоқтан 500 миллиграмм на литр до бик тыгынчага дери болуктак эти норма хеп ПДК холобур оттон котулар болана олох тугавык аны туз бала организмге мен адалах бе кенени уну кыталыктак бетепте олен боллагына эти иеруга кылыр бите экспедиция албек пай экспедиция оңара бетепте анна те кая көллөрө аны хоту көллөр олох иер онтон иер боллак бетте аны бе үлели хеджер то жан холовар тирите хорота хеджа жаннар ола хубут кампат ихер убутугар онтан же биле иңир иңин тардын сәбинне холовар ол именно бу туга туга тийбет хепте ол эме туха бар болукта хеп составыгар а составыгар холовар ите дирин көллөр ден ңе кирдек битине би теми агаяк дирин көллөр бите хака херен көлө мен ите тен элбек көлү үйрөтөн билин тух орттотунан үс аңар метре дириңне гере ити үксө термокарстовой көллөр хеп те ол ата бу холовар саха сирин кийнигер центральный якутияга дээнетилкаде онно боллагана олох же агаяк
күл уанағы сүйбе медәрі дірінгінәк болар әпті. Нар бейі қылауыр дәревіне әкәлілік бетінәді. О, да бейі ол күл бүтін көрінәрі де. Оныры күтірін да бейі түгеған бұла лік бет дейлер әп. Оны қағай дейбір. Әті хүйбе бейі сенің медәр олық точыны бар дейлер әп. Оны туақтар, балықсыттар, отчуттар, бәлір бұынан мәрәдейді болықтар, тағынан бұынан мәрәдейділер. Оны та қаяндағыны бие он бірігіна сұйы болыр. Хүйбе бес бар точыны дейбіттір 10-10 метр болады қолығыр. Ете мейчуге ғдан баран тоғын дектері де, тоғы бігенлері особенні термокастовайдар. Ете болғаны білі әтті бітті. Тоқ сақа сірін көлілері көл анығыр тоқ ден, таликтар ден балыр. Олады тоқ, икі тоқтақ. Түгәк тәк дейді, көл үкі түгәк тәк дейді. Ол болғаны білі, хем бір барыта ірбе тоң болады. Ол болғаны хем бір ирәр, ол антуата ол ірбет туға білі талик дейін аттанар. Ол ата көл түгәға үкі түгәк тәк, ол үкі түгәк тәк боланнар бігі көллер біт, қолыбыр бір хыл уолан қалалар. Бір хыл, білі, климат олар иддағына, қолабыр әлбәқ арда, қар бар болығына ұлыра әбілден келерді. Оны те сыйқыл ден аттылдар. Әте ол үйін дірінгіттен тұтылықта, әте жүхіне тоғы олар ердейдер болығына, наға чара шешас қол көлілер, бігін наға ити хайым мұтығар олық, білі, туа худдук, горо худдук, горо хвај суп худдук како на хавалади. И ти како раз биледе ун унејлере, ун чалахајдера, кул чалахајдера, на бухласка јескеннер кислороду хуонграм биелер, еб, а кислород тибет. Кул утон туға индикатор әйті кислород әпті. Олады бігі туақтар бұтын балықтар бұттағыны өскөм үйіктірін сөп, хүтен қалғықтырын сөп, кислород соқ бұла түймі балықтар әді әпті. Оны әйті мен туағым өнерім үйлі туақтарым, чалақайдарым бұла кенелер әрейт туақ тымныны хабилюллер. Олхен баллана кене білем әтті бітті туақтан кремнезиомтан тұраллар. Олхен баллана кремни. Кремни бұла бігеға хаскы ұны күтті туақтан почеттан керер бұла дейіп. Олхен баллана дек енелер сас бастан өскілдер. Онтан баллана арей хылыйыта уже атын көх, сине-зеленые бодрасыл, другие уже кері тоқтар доминанныллар әпті. Олеген баллана нағаз ити хылға, жауыл көғаран қалалар. Иннік тоқтақ ұ кеге қатайын іспет, конечно. Олеген оттан беге өбігілер бет, беге тоқ атын метаппы тоқ ту мұз қайыбыт. Ұлабыт. Білген дағаны ол метапыт актуалынай. Әті тұғығын сылладағы мен Беларусияға конференцияға көлілері тұғаны сақа сергер қайдақ барырын, нәйлеңе тұғы хен ұлырыру егінден бапыр. Оның наға сөқ біттірі. Қайдақ бачаңы дерім ұғылан ұлырығы тұйден әпті. Қайдақ оны оты бейғатын туақ бұт соға дейбін. Нема бұт соға. Бұл маңығыр ұлыры бұт дейбін. Құлығы неге әпет әтәмді. Оттан білген дағаны ол хамай актуалынай туақ нема. Әте гидрогеологтар әжіғай көрді әбіттері бұл менеғі, қолабырда, ұлақан чүріпчіға, короче, бұл туақ лена, амма туғар халатығар әжіғай әлбәқтек ұғыну туақ талик ұғытын, мешталиковы, әлбәқ даж артизианскай ұғыну көрді әнер, үлі бағының ұрбыттары әжіғай үлі әлбәқ, оны білген да саппаға бар дейлер. Білі қатасқа ұжы оңырдылар дейіп. Олеген болғана әмен аправлене білейін хайдынады әпті. Жон ұттан оны білі туаға химическі хастабы бар, қолы бұр туғары әлбәқ, туғары тейбет. Оны білейін туаған әбен хабан оңырар метад әлбәқ әпті. Олеген болғана әті метад әмен хайдынады болады әпті. Туғары тұсыра болбатақ.
көлдер өскә биттер лох ратта итенде ну билген ло ул бакка турар ары че буга колуен кыжас көлдер ханны улуска баалары Евразия нылавын мен хәтта потому что биле хамай элбек көл өскә бит биремете ите бу 10 11 13 тыгынча халаннар әттүгә ите галацин ден галацин биремете ден хә ите тох геологическая биремега кенники период хәтта өсе баран ие булды анан буларна кенен ная эдеттер ул халавар геология тугар биремете аллаха какие-то секунды дип курды хәтта ул ен булан ная эдеттер оно беҗе бу арык җагас көлләре кердем мит беһе билендә бу ике тагынча үз султаналла ите ике тагынча ике султаналла бу аҗахаулахан экспедицияләре тәрибен мин тох российская германская ден оно була тебе гил бигелләп бит хүлбә гыла булыкта хә ул тохарыҗа билен бу саха һәрегәр көл бит эдер байлар ден тимүккә кәләммит билеген Тох бутын карата кулар тывыт регион мутын катанга хаҗып бут олата таймыр Красноярск крайга ике ел 11 ике танча 11 ике танча 10 сылда хәлле бит һине мек көлләрем һиннәр диреңнәр ике танча 16 сылдан ала Чукотканы булды бут Чукотка да атан беле гын ден аҗагыда диреңг метеоритны көл бар Олонун хачыды көрөп биттере. Олин буллана бу кинеха ориентируйсыгынан бытя. Манна көллер дириңнер ден билер этибисе. Олин бул 16 жылдакка, 10 жылдакка же манна чөйдүк бихи билелетип бит. Дириңнер кычык 6 агыс метри, 4 тантаха метри этек туах. Аджахай дириң онна ледник тектонический көллер. Олинина 2 танча 10 жылдакка тока жып бит. Ол ханч Токко дейін біле, ровна біле Нерингүрі районна Амуру кітті, онна Хабаровскай краи кітті, граница тұр, ровна ғытар көл. Еті мен әттім дейхамай дірін көл біп бақа үйретілді бі көлтін, 15 метрелі. Вообще, хүйістен тақа дейін сабағылағын бар әті. Оғынан біхе Тохурка киренен билген агуан агуан бесте хурялы бите агуан эттене точно бул буппут потому что биле тугунан еще и дикалох тох морфометрия он буппут е а то биле бие до конца лох тибе тахпит кюлин блыга оно бион тахинча хал тибе пит е оно на то ти биле пока билеген барына нити бион тахинча он на биллях тен бар тоха бир хаяниға эти айданнах биллях биле Рут рыб завод бар әте, онтан тикенлеге тур фирмалар тур базы туптыра. Итен неке танча төс сылгы хаджамыд бе апрельгә вертолетнан барамыд әме бурин мыпыт. Тох сүбе 5 метр дириңә. Ол гынан баран 2 точканы тохтамыт ол булыгын тахарамыт. Касета юхан тобут. Он тан така 12 метр маннык тохта. Үддүктө булы каламмыт. Эми би хантынч. Би хантынч хал то кадер бүтә, сылы кадер бүтә. Онна 2 тынч 17 га ме атын неместер кетә. Мен биле туа вакытта Лилибин. Институт Тухмораны морских и полярных исследований имени Альфреда Вегенера ден института гэтта Лиля Педратта меморандум нахпыт хастаме этот ото без экспедицияны терен олоровыт сеп быйыл аҗахай улахан экспедиция хүбе хәтта киһеләр ите улуден бер хаянска кёлгер барамыт саңа буровой установканы барбалатып бит аҗахай үчүгә аҗахай ярахан тух австрийская фирма Увитектен аны нага чөйдүк ите үлеләте оннатан бир үчүгә биттен ме биле нәһиләнене тух биле бу климат олары итенан бу хаха херин тохтыдын хайстыбата кайдах бу көлөрүгө жайрыйден бапроскопеттери бит тох чурапчы таатта чурапчы меңе көлөрүн бары
туунан направлениена нюреттибит. То көйлере болбата, қолауыр үйіне етен, онын хамай главнай біле туун. Бахар қайдық, ұрыққы бахардары, біленгі бахардары үйреттибит. Ажақайл бақ материалы құмайды бұд, оны қаған бұл болбытыра қайдық, қайдық тұрып тақтары білген. Бахар болбытыға үші бәті көйлері керер, ол керен біле жапталқамыда бейқа жақай шөй информацияны берер. Қолабыра туғы? Қолабыр бұл бахар қаған болбыта, біле историятын көдірір бұлады. Ол қаған болбыта, ол біреме қайдық климат олар ебіта, бүкіл қайдық туға керен қалар бұлла біле. Онына пульсаларынан, үйнәй пульсатан әме өретебет. Олар бұллағына біле бар болбы кәнеттен үйімет тоқтар біле білдерлер бұллады. Сұқсетсе болбыт қанды күйнәйлер бастығы Иван Чайыңын қолы бұрда. Үйнәрін ең бейі біле бет. Олар біле тоқтарынан ақсанын аған қайдақ сұқсетсе болбытын қайдақ ты улари бутен, хайдах бу титер, кахас брыгенга, улари бутерана, еще бету костен келе. Бенди ту на архиптан ир курду бодре бити. Вот, олег не ти, хамай главная, ти тух кюл бадарана, тухтен. Айылқа архивы ден атты өсіпті. Потому что хамай тоқ бұдол берер. Информацияны бартын берер. Аға, информацияны берер. Оны бе мұнна ден көл туға алмаға ден атты бәбіт. Испетігер диаман, лейкс диаман ден атты бұд қолыбын еместер кетті. Потому что кеніне бе олық біле орамуд. Мұнық олық ағаяқ хантыметрінен мұнық тоқтан арарамыд. Барытын мұнық ол арағына методқа көрөбет. Оны білейін өтті аға направление тоқ ДНК, то есть генетическі анали ғоңырабыд. Оны бұ детомовай ғеме ғоңыран әребет. Олығын бұллағына тебе әбет лаборатория бұтығар. Әбі ол лабораторияны бұланды бұт ағырға неместер күтті. Олады бұлай қаннадай жібәккі бедері материалы манна ғыразу оңырон оңыра ұқыптың бұғара бұт. Отшағына бұлай түргенің результатылар бұланды әпті. Оны же бастан әді бағартын тоқыттан абыты, бағар бұт ұлары еден әтәбі бұтты. Улары ты, бұ сере улары ты, хере лжы ты деген көджік бағар. Бар бұт серегер жәбі ан бастан әді көп-көрі туақтар, чалбақтар тақалылар. Бастығы өскәйіне көл күн. Әді бігі қотығылар болық бұдына білі полигонлар дейін. Мұны хамалеттің көрді құны барыта маңның үшеу байтық маңның үшеу бай квадраттарға барыта арқсыбы болар бұдта. Көрді құны маңның көп күйек, ол күтігіта маңның полигональная тундыра дейін атты бітті. Бігі мінеме 13 жылға полигональные, вот и того бастаке этапа динати этапинди. Кинилер были онтан ирен, были ун химически активный был лади. Олиган была на были дрингетер, сайн, тугун мерзлатаан улларар, кахнан была на дя были тухтан енін оларда. Онтан кәнінің кете қолбаған қалалар, онтан ете көлілер ете Магатоева күрдің көлілер өз кектерін сәп. Нер печенген. Ол ғынан баран, ете Магатоеван дүйінен тұстақ көлің. Діріне білді бәт. Нағар ақсытар, оның етеніне кемдәні дейір күйға хуақ. Олеген бұла біле науқаға. Сол ес суақ. Бірталуат енне полшатқа хуақ. Олеген ете өретілді бәкі тұрар. Әпті. Етеніне кете стадиялар, олеген біле қадыр күрдіқіне өсі туақтен бар ете. Қолы бірте жөзе тұңпы күтігтігір маңның тілттері барыта иннері, санныры бар біттерден көрдіңіз. Кеге қайдары қайыр құрын сүтін түйерді. Онтың еті қақырас тұғы явление пианова леса ден науқаға бар. Онның еті үндік түйер болады. Сан хамнар болады тұға. Береге ұлатар. Еті мен әппенім көрдік полигональны бадайым кені ариятын. Етіндік де алас көлі, кәлін қаған әреті көлілер алас бұлықтарын сөп бігі өбетер болбадақ, конечно, ол ғамын кәнінікі. Ол ең әте аластар әндік өскәбеттірі.
Отети күеллер олан қалан барандар сен бир онлары тақсықтырды әбетер олбут олбутын сүппіт күеллеріме балдырды. Оттан жүгінен мен сүйден қала ачылырды. Өте интересіне хүтәген өте тоқа мен бар. Білі біліққа, кенел білі тоқа. Үріс бігіне жәжі бітір олды кетінші өз сұлнақы. Бұл нағачы бес сұлнақы да маңнан нұрып көе дірін көел еті. Бұл білейін бұл көел болтақ, білейін бұл қодығы болан қалады. Тұрар дендір. Еті талик пұт жайыты хем бір. Сивәс херанынан білі туғы өрігі күтті бар. Ол хем баран қалалыр хеп. Оттан Аласқа болуына өрі сұрақ херігер. Сен бір таликовай ұбар ол хен болуына. Бағар өскілдер или уақыттан көл болалар, онтан бұл әте бұлғыннақ үйінен қалар дейді. Еті бұлғыннағын әме бәті стадия болады дейді, атын туға этаба. Оны бұлғыннақ үйінен бағар башыданы тоқтуын әу. Аты хорақ бұлғыннақтар әме көлілік болалар. Так что, еті бапроска бігі білеген тоқтен. Әппер берер күйім соқ, тоғы дейді қына. Әдір процесс бұғылақ. Оны тұқ күрі, хаппаға күрі көлдер, конечно, хүтен қалар бұлықтыр әді. Құлығыр бейіға әлбәқ әйті тұқы премьердер әлбәқтір құлығыр. Үші бағы тұғы тұталар, хайылық көл тағыр тұталарын әді. Үйкет бейі паспортизация ғыдағы жеппіт, тұғынша тұғыз сөз, әтті оны ғысыллақтан, хағалан, тұғы ол онына көпі көл кәндегі көрдіңі мониторинге әлбәғеді. Мен бәйім наға көлілері сөбілігі, мен наға бәйім бұл метапын наға сөбілігі, ненеген амын олық көлге кедімді олық олар ең қалабын, ұрғар әлдіғіппін бағарабын, даже бұл тоғым коллегам немес болады. Оны мен күтті бұл локканан ұстан еген, Оллоқ нұтчылы ұрыны ұлдыр, әпті. Нұтчылы ұрыны жөйдік өретер білер, оны сақалы ұрыны ме кәнінекі өретер болуы. Оллоқ үскілікші теліне, аны бұл экспедиция кәліңі, үскілікші теліне нұтчылы кенігені ағыр. Білі кеғе малақады. Тойыз, бәтін тұруға, именно бұл сірге тұқтан ұларен қалыр. Бұл мелографиямда бұл сәхеленің мақталын хал бағы белі бейді. Оныттың бұл үліғар үстігіл стихилерін хал бұл экспедиция сылжаған. Оныттың бұл көлілер біт достарынан үстіданы кепсей тұруын ден бағасын алақ. Мақтал болды. Көні күрәчер біт маран беге бері біт түміктенер көлілер бітін әбәлер бітін қарыстығы сылжағайын.